I einan nos a splika tambe dia e karta aki di 1 di yüni, nos a splika ku tende fase ta wòrdu duná loonsubsidie, de supsidio di salario, e yudansa pa kwartal di MKB pa negoshinan chikitu i mediano, e alivio fiskal tambe ta wòrdu duná na e momento einan. I señor presidente, mi ta kòrda un di e promé kosnan den alivio fiskal ta ku pa 3 luna largu e kompanianan no mester a paga primanan sosial, señor presidente. Hopi hende ta lubidá, pero alivio fiskal aki ku a wòrdu duná e un promé kaba a kore den 50 mion florin ku a wòrdu lagá den ekonomia di pais Aruba pa ekonomia di e lugá aki no kibra, señor presidente. Banda di esaki tambe a informá komo di sinku punto ariba credits. Señor presidente, Parlamento, na momento ei kaba a wòrdu informá ariba lokual ku ta bira credits, kaminda ku a bisa i mi ta sit'é: "Voorts heeft het land een doeluitkering van 250.000 aan credits verstrekt ten behoeve van het verlenen van microleningen door deze kredietinstelling aan kleine bedrijven. Inmiddels hebben 175 bedrijven hierop een beroep gedaan." Señor presidente, na e momento einan, esaki ta informashon ku nos tabatin i di kual nos a kompartí na e momento ei kaba ku parlamento. Señor presidente, tin hendenan ku awe a traha video di mi, so m'a wak nan, nan lanta ma trempan nan manda kos pa mi, m'a wak nan bai para na Raad van Advies pa bisa, ku ta Raad van Advies a manda bisa un par di kos, awor mi ta puntra mi mes. Hende ku tabata ta, señor presidente, parlamentario, presidente di parlamento, minister, parlamentario atrobe, minister atrobe, parlamentario atrobe, a pasa práktikamente tur partido polítiko na Aruba. Awor bo tambe bisa mi ku bo no tin un propio opinion, ku bo tin ku bai ora nan skonde riba lokual ku Raad van Advies bisa òf laga di bisa, señor presidente. Señor presidente, mi ta trese e kos aki pa ilustrá. Pasó tin hende ku hasi wega polítiko. E tempu ei, 2020, e no tabata minister. E tabata minister. E tambe tabata tei. Pero, señor presidente, manera m'a kuminsá reunion aki ta splika, tabata temporadanan difísil i e tempu ei, bèrdat, e no tabata forma parti di skeleton crew ku tabata tin na BK, na bestuurskantoor. Pasó e tabata hinká na su kas na Malmok, señor presidente. Pasobra e no tabata tin un trabou finansiero òf ekonómiko pa hasi, pa skapa e pais aki di pandemia di mas grandi ku tabata tin. E no tabata tin ku kibra su kabes si e kompanianan tabata por a paga nan empleadonan òf si nan por a paga utilidatnan òf pensa huntu ku sektor privá kiko ta e yudansanan ku tin ku wòrdu duná, señor presidente. E no tabata tin e doló di kabes einan, señor presidente. P'esei awe komo parlamentario e no por forma su propio opinion, ke men e tin ku bai riba lokual ku Raad van Advies a bis'é. Anto ya, ban graba kos, ban mustra kos, manera ku ta minister Xiomara Maduro ta hasi algu fout. Anto, señor presidente, e ke hunga e wega tambe polítiko, kaminda ku nan ke bin spelen ora nan e otro minister, minister di Raiz, nan ke bin spelen kontra e minister di MEP. Señor presidente, gobernashon, no, ta un kos serio.